hotu nia basa liman ba ahi ne'ebé mak lakan ona iha oin. So we're really, really grateful to be here. Ami kontente tebetebes tanba ami bele servisu hamutuk ho governu Timor-Leste, i depois ami mós haree ba oin hodi buka tuir tan kolega sira seluk ne'ebé mak ami seidauk hasoru. Pás ne'e hahú husi armonia, husi laran luak, fuan boot, hahú husi ema ida-idak. I depois, pás ne'e sei lori ba família ida-idak nia laran. Bainhira kuandu lori ba família ida-idak nia laran, mak pás ne'e sei buras iha ne'ebá, hodi halo buat di'ak. Ita-boot sira hatene katak ohin ita komemora Marcha da Paz ne'ebé lori toxa. Ohin ita hahú iha ne'e. Espera katak dia 7 ita bele hahú halai husi ne'e ho Tocha da Paz ne'ebé ohin sunu, i delegasaun ne'e lori husi rai seluk em kontinuidade sira-nia Marcha da Paz. Ne'ebé ita espera katak mensajen ne'ebé ohin ita hato'o iha ne'e ho naran Marcha da Paz bele lori pás mai ita-nia rain, mai ita-nia laran, hahú husi ita-nia laran, mai ita-nia família, mai ita-nia viziñus, ho povu Timor tomak. Ita espera katak pás ne'e sei lori mensajen ida ke di'ak tebes husi Timor, hanesan ohin sira hatete, sira impresiona tebetebes ho situasaun ita-nia rai-laran, no mós ho prezensa líder sira ne'e, ne'ebé fó mensajen di'ak ba ita-nia juventude, ne'ebé sei halo buat ruma ba ita-nia rain iha futuru.